Dum nas lawm peb na. Pom nas diag diag ntawd, diag nkag ntawd pem. Ib tug, ib tug, ib tug, tus no daj daj os. Tus puag ta dub dub tus no daj daj. Nkag nyob ntawm koj qhov. Raug tshaj ncaj tshaj plaws no. Tshuav ib tug thiab. Ib tug thiab, tshuav ib tug thiab, dhia los ntawd thiab, los qhov nraim hauv tab yawm lub qhov kuv muab ntsaws lawm. Tsuj, tsuj. Yog los tiag tiag, ib tug ob tug peb tug. Nyaj phov ntxiv, phov ntxiv, phov ntxiv. Phov ntxiv na, phov ntxiv, phov ntxiv. Yog qhov no mas tseem yog thaij koob tiag na. Twb yog kuv muab lub qhov no ntsaws ua ntej nkawd. Twb kuv muab qhov no ntsaws dhia los nrhiav lub qhov nkaus xwb. Tseem tshuav, tseem tshuav, yog ntxiv. Tsuj, tsuj, tsuj zoo tom ko los. Yog los tiag, suav no pes tsawg tus? Tsib tug. Kuv muab lub qhov ntsaws ua ntej na. Lom zem tshaj plaws no tau ntaus nas. Tau tsib tus. Muaj ob tug nyob ko hnab tsho thiab.